c'est une demoiselle. Allez, venez, on continue. Regardez là. On dirait toi le soir. Tu ronfles comme ça. Alors nous sommes à Villelaure, à l'auberge. Et puis voilà, il y a un cochon qui fait sa sieste. Hein. Ah, il est bien là. Hein. Une sorte de... ronfle. Il fait un gros dodo.